Хасыңгыттан Жокуускайга бир күн регионнар икерлернагыры конкурса сагаландар. Букурду кулахан кабаннахтарахен сахасыригер амбастан ытылыр. Бирген триумфка беге устар бөлөк бүтүлелер коллегам Нюргяна Егорованы кытта бахаси бәскә таксабыт. Нюргяна төкүнүнөн билген конкурска белемнени кайдак бара турары. Оксана Субу Часка проекты тылахтара балахакага лилдер репетиция болу турар. Оннан бу бир күнден регионерке артыларыгар ытылар этнопоп тынах дорган ретин күрегар уопсая 11 регион кыттыны ылара Жокуускайга рыхыттар бары көтөн келлилер. Оннан бу проект бир сүрүнө ден Бихеха Ухылыбот телевизионной версия 10 регион телевизионной кампания тыгар тақсыған. Ол күрдік саға көрдерер хитнерер кампанияда Башкортостан, Татарстан, Алтай, онтында атын регионлары кытары доға бар баттастан. Онытын бихек өрі чүзер әме бұл бір екі кітті хық бұд. Ол күрдік ақсыны 15 күліктен олыню 15 күнігерділі коластағын ұтылыға. Онтын жа сарсын кейхе триумф кейнігер 19 частан бір күн бір үрілік арылыда болуға. Оның жаттын білігін бігеға бұға әфірге бұл бірек тұрарачы режиссера Руслан Тараховскай күттіғар. Жабағалыста білімдіңі қайдақ бара тұрары оны тұқы тачылар тұғынан тұғы әтең әтей. Білімдіңі тұғын ақтық бара тұры артистер бұл бары көтен кәлілер. Ол күрдік 11 регион күттір. Оны бұл қасым болар көстіуге Хасын хүрбет әрдісігіла, ноябр хүрбет әрдісігіла тігер, кейхе сәтті жасқа триумф стадионға бұ бір күнден үрі күреған открытеті болар. Онны болдағына беге үйерек учрежденелері ұзвуфу, ЕГСға, Артик институты олар студенттері массовай хүйіна күтталылар. Онны беге культуралық искусство бұд учрежденелері күтталылар, артистар күтталылар. Онын хүрді ақыптын зірелішінен масштабына көстіу әйеліні көйтір. Онын жетті бұд әрекшілер әтелдерін тұқырдық, онын бұй бігі кәндемдер көстір сыйынаны түй көрді құт болу. Маңны құрдық кең далағыннақ, онынтын оттақ, көстіқ, технишескай көмталақ сыйына аң маңнығытын тұрда, бұл сыйына аңардас ұғына сүрбі 4 метрі ден бәйбітті кәлін көрді бұдан. Күнді көрәчілер сарсын 19 частан бұл бірайығы местетігер кәлін көрің істің сәргенден ұңырабыт. Оксана? Нюргияна әйтіндерінің мақтына бұн, саната бұн триум спорт білімнен екедеттен бұға себе әске бігі корреспондент Нюргияна Егорова тақсағырытта.